Moi laga channel te sab manu welcome ase aji bi. Aji moi high blood pressure laga kotha kobo. High blood pressure dawai nakhai kena kineka control kuribole paribo, aro nohoile toh kineka blood pressure toh olop namai dibole paribo, etu moi kotha kobo. Aro dusra toh etu high blood pressure toh control nathakise koile toh ki ki complication, ki ki bimari etu pora olabo etu kobo. Toh apni khan end tak sabi, bishi important ase, because Naga manu khan bishi toh moi dikha toh high blood pressure thakile bi eku dawai nakhai aro koshish bi nokore dawai nakhaile bi dusra khan control kuribole. Because bishi manu toh 200 loi kena bi birai thake, eku problem nai, eku symptom signs nai, eneka koi kena. Aro etu high blood pressure toh 200, 180 toh bishi common ase Naga manu te dikha toh, aro eku dawai nakhai kena. Toh etu karne he moi etu kotha kobole ahise. Toh etu moi khan etu khan eneka careless hoa karne he moi khan Naga manu te stroke patient bishi dikhi ase. Stroke matlab brain attack toh bishi apni khan bi huni thakibo, ekdom pura stroke pura morise, nohoile toh heart attack pura morise, nohoile toh kidney damage kuri kena ase, eneka bishi apni khan bi huni kena thakibo. Etu blood pressure pura ase. Aro blood pressure toh more than half of stroke toh, 100 te 50 upor toh stroke hua toh high blood pressure pura ase. Aro etu karne he apni khan morning te patient stroke kuri hoi kena mori kena thakise, eneka apni khan bishi huni kena thake, because etu high blood pressure pura ase. Etu more than half of the cases toh blood pressure pura ase, etu stroke hua toh, brain attack hua toh. Dusra khan kidney problem khan, etu kidney failure khan, heart failure khan, heart attack khan toh churibi, hoilebi stroke toh bishi common ase. Etu karne he apni khan blood pressure control kuribole bishi important ase. Aro moi khan Naga manu khan bishi high blood pressure patient bishi ase, aro treat nokora bi bishi manu ase. Toh apni khan etu janibi. So, ki ki complication ahibo apni khan blood pressure control nokorise koile toh, ekta toh moi koa nishina stroke toh, brain attack toh, etu leading cause ase. More than over half of the cases, 100 te upor te 50 toh stroke toh hypertension pura ase. Toh etu janibi. Aro ekta toh dementia, brain laga damage bi kuri diye etu stroke nohoi kena dusra khan. Toh etu dementia bi cause kore etu stroke pura. Aro heart te toh kia hobo, moi koa nishina 45, more than 47% ischemic heart disease toh worldwide te, pura dunia te, 100 te more than 47 patient toh etu heart attack hua toh, ischemic heart disease hua toh, etu khun supply naja toh heart te, aro etu pura problem hua toh, etu hypertension link ase koise. Toh etu bi janibi, heart attack laga bi, aro heart laga ischemic heart disease koi moi khan, etu narrow hoi jai vessel toh, heart laga vessel toh, aro khun supply kura toh kam hoi jai, etu para heart attack nohoile toh ischemic heart disease hoi jai. Toh etu bi ase. Aro etu karne age jai kena heart failure bi hoi. Heart failure toh kile hoi? Because kiman blood pressure increase kuribo, moi khan laga heart pora pump kuribole, khun toh pump kuribole etu try kore. Toh etu karne tai extra work kora karne heart toh enlarge hoi jai, enlarge. Apni khan gym te jua time te, gym jai kena muscle exercise kurile toh muscle khan dangor hua nishina, dangor hoi jai nishina, hat khan muscle khan, per khan muscle khan exercise te increase hua nishina, etu heart bi blood pressure increase hua karne heart toh extra work kore, extra, etu karne muscle, heart laga muscle toh mosto hoi jai, thicken hoi jai. Etu karne heart age jai kena pump kuribole napare, etu karne age jai kena heart failure hoi. Etu heart failure toh ase, heart attack, heart failure khan ase. Aro kidney damage. Etu kidney damage, chronic kidney disease koi, etu dialysis kura khan aro kidney failure ja khan etu jai kena transplant kura khan. Etu chronic kidney disease toh, etu patient te 80 to 85% toh, 100 te 80, 85 patient toh etu kidney disease thaka khan, chronic kidney disease thaka khan hypertension bi thake. Toh etu ase, To hypertension para bi kidney damage kuri diye, aro etu kidney kharab hua karne bi etu hypertension increase hoi jai, hypertension hoi jai. To etu cycle ase, hypertension para kidney damage, kidney damage para hypertension. To etu bishi important ase. To etu cycle to break kuri bole apni khan blood pressure to control te rakhi bole bishi important ase. Aro dusra khan to peripheral artery disease koi, moi khan laga leg, arm khan, dusra organ khan, vessel, blood vessel khan, etu khan bimari kuri diye, nas to chotu kuri diye. Etu moi khan konoba to unfortunately hua, unfortunate patient khan to konoba to per bi kala hoi jai, because khun supply na jai, heart te khun na jai, brain te khun na jai nishina per te bi, heart, etu per to leg khan kala kuri diye because khun na ja karne. Aro aneurysm, dusra aneurysm koi, because moi khan laga vessel te, moi khan laga vessel wall khan etu phuli jai, aneurysm to phuli jai, balloon nishina phuli jai, because etu pressure pura etu wall khan bulge kuri dia pura pressure high increase kura etu vessel khan bulge hoi jai, etu pura aneurysm develop hoi. Aro ekta to vessel te problem thaka to etu hypertension pura moi khan atherosclerosis koi. Atherosclerosis to because pressure high thaka karne etu vessel te etu plaque khan thicken, vessel khan thicken kuri diye, etu karne hi etu atherosclerosis to develop kuri jai. Aro moi koi nishina eye laga problem bi thake, vision loss bi hoi jai, bishi high blood pressure thakise koile to, etu later stage, etu vision, etu bi vision loss hua to blood vessel supply, retina te blood vessel eye te supply kura khan, etu khan damage kuri dia karne etu vision loss hoi jai. Etu moi khan hypertension karne etu hoi jai. To etu bi apni khan janibo lage. To etu khan ase, apni khan bhabi thake stroke kile eman patient mori ase, eneka bhabi thake. To etu blood pressure eman high thaki kena moi khan control na thaka karne hi etu stroke patient Nagaland te bishi dikhi ase. To apni khan morom pura etu blood pressure to eku problem nai, eku bimari etu karne blood pressure high karne eku problem nai na bhabi na thakibi. Etu blood pressure high thakise koile doctor advice kuri kena doctor pura ki treatment dia ase etu khan follow kuribi. Aro etu moi etia blood pressure keneka control kuribo, nohole to blood pressure to keneka namai dibo, moi etu kobo. Ekta to moi khan dietary habit focus kore. To dietary habit ki ase, tate bishi important to salt to ase, namak to. Moi khan table salt, namak to, kitchen salt to. To etu salt control kuribole bishi important ase. Etu normal recommendation to one spoon ase, tate one spoon to equivalent to 2300 milligram ase. To etu ase one spoon in a day, per day. Hoile bi apni khan blood pressure high thakise koile to sodium to 1500 mg tak hi, per day mg tak hi khabo lage. That means it will be equivalent to little more than half spoon, little more than half spoon, because 1 tablespoon equivalent to 2300 milligram sodium ase. To apni khan high blood pressure thakise koile to sodium kha to 1500 mg tak hi per day khabo lage. Etu equal to half spoon, around half spoon hi per day apni khan khabo lage. To etu ase, etu khan janibi. Etu apni khan kiba chips khan, kiba package food, processed food kina time te bi apni khan sabi tate sodium kiman ase, sodium bishi thaka khan apni khan avoid kuribo lage, nohole to nakhabo lage. Tate tai khan sodium laga bi mention kuri kena ase. To tai khan laga sodium limit to 1500 mg per day niche te rakhibo lage. 500 mg per day sodium is enough body karne. To hoile bi etu 1500 mg to apni khan niche rakhibi, blood pressure high thakise koile to. Aro koa nishina kha time te chips khan, ki khan kha time te, process food khan kha time te, apni khan tate kiman mg ase sodium toh etu sai kena etu hisab para he kinibo lage. Because sodium bishi high thakise koile toh etu sodium para moi khan laga body te sodium para etu extra water hold kore. Extra water hold kora karne etu moi khan laga blood pressure increase kore. Aro dusra toh kidney damage bi kuri diye. Etu kidney damage kura khan toh etu because kidney has to work more. Kidney bishi kam kuribo lage etu sodium te olai dibole. Etu karne kidney bi damage hoi aro etu aro extra aro water retention hoi. Etu extra water hold hoi jai body te, etu karne blood pressure increase kuri diye. Etu karne apni khan sodium toh kam kuribole bishi important ase. Etu karne khana khan bi usually toh moi khan ghor te he banai kena khabole advice kore, fast food bahar te nohoi kena, because ghor te banaise koile moi khan namak kiman dhali ase etu khan moi khan sab dikhi ase. Etu karne moi khan etu ghor para banai kena kha he advice kore. To etu bishi important ase. Apni khan dawai khaile bi etu sodium toh, salt toh control nokurise koile aro sodium content food khan control nokurise koile toh apni khan kiman dawai khaile bi etu blood pressure toh niche ahibo. To etu bishi important ase. To fast food khan, high salt foods khan, aro processed food khan, aro table salt khan apni khan control kuribi. Aro second toh potassium rich fruit khabo lage. Etu potassium rich food toh kile potassium important ase, because potassium toh moi khan laga blood vessel toh relax kore. Etu blood vessel toh relax kora karne etu blood pressure kam kore. Etu para potassium rich food khabo lage. Etu khan toh fruits, any fruits, vegetables te pai, aro low fat dairy product te pai. To example apni khan janibole toh potassium rich fruits khan toh banana khan, avocado khan, aro watermelon khan, mango khan, coconut water khan, aro etu pomegranate khan bishi ase, apni khan sai sabi. Aro food te toh etu potassium rich food khan toh apni khan potato khan, sweet potato khan, alu khan, rajma khan, leafy green vegetable khan, tomatoes, etu khan te bishi potassium rich vegetables khan ase toh. To etu khan ase. To aro dusra toh apni khan whole grain, whole grain matlab non refine, refine nokora khan. Etu khan whole grain khan focus kuribi, brown rice khan, oats khan, corn khan, aro millet, et cetera. Etu khan apni khan te khabo lage, aro nuts, seeds khan, dusra khan, etu khan. Aro apni khan bishi dusra important toh saturated foods, saturated fats khan control kuribo lage, unhealthy fats khan control kuribo lage, fried food, junk food, kiman fry ase, fry food khan ase, kiman fry food apni khan khai, etu khan control kuribo lage. Saturated fats toh beef, pork, lamb, butter, cheese, ice cream, cream tate pai. Aro like coconut palm oil, apni khan oil use kuri ase koile toh, coconut palm oil khan bi bishi saturated fats ase. Aro pastries khan, etu khan apni khan tate bishi saturated food ase. Aro processed meat khan bi apni khan control kuribo lage. Processed meat te toh like moi koa nishina poila te sausage, bacon, salami khan tate bi bishi saturated fats ase. Aro healthy oil apni khan focus kuribi, healthy oil like olive oil khan, avocado oil khan, sesame oil khan, tate etu khan healthy oil ase, hypertension thakise koile toh, to etu janibi. Aro meat khaile bi lean protein meat koi moi khan, lean protein meat matlab fats bishi nathaka khan. To like chicken breast khan, turkey breast khan, etu khan lean meat, tate fats bishi nathaka khan apni khan khabo lage. Aro fish khan, etu khan saturated fats kam thake, to etu para lean protein meat focus kuribi. To etu bi apni khan janibo lage, because moi khan pork bi, pork khaile toh moi khan fat olai dibo lage, aro beef khaile bi toh fat toh kam khabo lage. To etu bi apni khan janibo lage, red meat te bi. Aro ekta moi khan janibole toh etu exercise. Exercise bi apni khan kuribo lage. Exercise bishi important ase. Etu because exercise nokura karne etu bi olop bi exercise kurile bishi faida ase, to exercise kuribo lage. Aro body weight, body weight janibi overweight hoi thakise koile to, obesity thakise koile to apni khan control kuribo lage, because hoile bi body weight gira bi etu blood pressure kam hoi jai. 1 kg loss hua bi 1 mm mercury giri jai. To etu pora overweight thakise koile, obese thakise koile to etu apni weight to maintain kuribo lage, bishi important ase etu bi, because dawai pora hi ekla hi nohobo. To etu overweight, obesity patient khan etu janibo lage. Aro smoking kuri ase koi ase koile to, alcohol khai ase koise koile to etu bi apni khan limit kuribo lage, nohole choribo lage. Smoking to bishi kharab ase, because etu khan blood vessel khan tai khan damage kuri dia pora smoking charibo lage, abstain from smoking. Aro stress to moi khan bishi important nidie, hoile bi stress pora bi moi khan laga blood pressure high kuri die. To etu apni khan stress bi manage kuribole janibo lage. Aro good quality sleep. Usually moi khan ajikali to rati te hi mobile karne, TV karne bishi distraction kore. Etu pora disturb kore. Etu pora moi khan good quality sleep at least 7-8 hours to moi khan rati te ghumabo lage. Good quality sleep. Etu nohoi, day time to ghuma to nohoi, because moi khan ajikali to koa nishina rati to naghumai, to rati te good quality sleep focus kuribo lage. Din te ghuma to nohoi, rati te ghuma to. To etu bi apni khan janibo lage. Acha, moi ekta salt te kobole mon thaka to, etu Tata salt bishi khai, to Tata salt to tate to sodium bishi ase. To Tata salt nohoi kena ekta to Tata Light bi ase, nohole to Tata Super Light bi ase. To etu tinta te Tata salt, Tata Light, Tata Super Light te etu sabse kam to Tata Super Light hi bishi kam ase. Second less sodium thaka to Tata Light kam ase. Sabse zyada thaka to Tata salt te ase. To etu tinta te moi prefer kore Tata Super Light. Nohole to costly ase Tata Super Light to, because sodium kam ase. Aro second to Tata Light. Nohole to Tata salt to tate to bishi high sodium ase. To apni khan Tata Super Light khabo pare, paisa pora problem na thakise, problem na thake koile to. Nohole to Tata Light bi sodium kam ase compare to Tata salt. To etu tinta to janibi, etu tinta te etu duita to aro sabse sodium kam to Tata Super Light. To high blood pressure bishi thakise koile to Tata Super Light to apni khan kini kena khaile bhal hobo. To etu khan ase, dawai to moi khan Indian patient te to bishi to monotherapy, matlab ekta dawai pora to control koribole napare, bishi high thaka karne. To etu pora konoba to dual therapy, nohole to triple therapy koi, triple therapy matlab tinta dawai dibo. To eneka nohoi, apni khan dawai doctor pora likha time te ekta dawai dise koile to forever khabo eneka bi nohoi, follow up te thakibo lage, because ekta dawai pora moi khan konoba to usually to bishi to ekta dawai pora shuru kore, etu pora lower dose pora shuru kori kena apna khan blood pressure hisab pora etu naparise, etu pora control nokore koile to moi khan dose to increase maximum kuri diye. Etu apni khan laga follow up hisab pora. To eneka nohoi, ekta dawai likhise koile to bishi manu to etu khai kena thake, eku check nokori kena, follow up nokori kena, aro koi etu doctor pora dise, hoilebi thik nohoi eneka koi, eneka nohoi. To apni khan follow up te thakibo lage, ekta dawai pora thik nohoile to duita bi dibo pare, aro duita maximum increase kori kena duita pora naparise koile tinta bi, bishi to tinta bi khabo pare, khabole lage. To etu janibi lage, ekta likhise koile to khai nathakibi, follow up te thakibi, aro etu hisab pora doctor pora apni khan dawai laga dose to increase kori dibo, aro adjust kori kena apni khan ke normal naha tak to apni khan ke adjust kori kena dibo. To normal ahise koile etu khan apni khan continue koribole pare. To apni khan etu janibi, dawa khabi, because bishi manu to etu ekta hi dawai khai kena follow up te nathake, to apni khan janibo lage. To etu blood pressure laga management bishi important ase. Etu karne moi etu topic to loi anise. To apni khan morom pora etu video to share kuri dibi, because manu khan bi jani jabo, faida hoi jabo. To apni khan sa karne bishi thank you.